iravuze ngo uno munsi ije guhindura ibihe byawe, imbabazi zayo zirakurikiye. Haleluya, amen, haleluya. Kumva ushobora kuba wari wiba kubera ubukene cyangwa ukiba kubera ingeso, ariko Imana yacu ikaza igahindura ibihe byawe, ikaguhindura. Haleluya. Noneho umwe bita igisuma, Imana yacu ni nziza, Imana y'igitero bose ni nziza cyane. Haleluya. hari imbere muri Zaburi 115. Haleluya.
Amen. Imana yacu ni nziza cyane. Haleluya. Burya Imana ifitiye abasore nziza. Haleluya. Burya Imana ifitiye abasore nziza. Imana yacu ni nziza. Haleluya. Haleluya. Oya sika kumbariyesi. Haleluya. Murakoze cyane nikomera bashi. Haleluya. Amen. Hano turasoma cyane Imana. Amen. Turasomye amajambo y'Izaburi. Amen. Imana ishimwe cyane. Turasomye Zaburi. Zaburi y'igitero Dawidi. Imana ishimwe cyane. Reka tube tutabwira toboye. Dawidi yanditse amajambo menshi cyane. Ariko ubwira amajambo yanditse usanga kenshi Dawidi yari ashima Imana. Haleluya. Kandi iyo Mana Dawidi yashima nta naho uzoyibona yariho. Imana irashaka. Haleluya. Dawidi yashima Imana imubamo wenyine. Haleluya. Yashima Imana bagenda. Haleluya. Dawidi isharangaye igihe kimwe Dawidi abasirimu bari ku muryango. Haleluya. Bari ku muryango baramubwira batereka ngo waterwa basi bajya ku muryango. Batubabwira ati Imana yanjye irimo kuryama agasinzira. Ati nimujyane mwese musinzire. Haleluya. Iyo Mana irakomeye cyane. Iyo Mana ni igitangaza. Ukwiba gutuma Dawidi yakunda gushima Imana. Dawidi ari mu bantu bimurwa inyuma y'abandi kumbure nawe cyane na jewe Imana irashaka. Haleluya. Wibaze umukozi w'Imana. Imana imutumye mu rugo rwa Isaya kurondera umwana. Imana irashaka. Haleluya. Agashikira Isaya akamubwira ewe Isaya Imana imutumye kurobana umunani ng'abamuzi wabo mu rugo rwabo. Imana irashaka. Ati rero bamanukane uwo twogera umwana. Isaya akazana ifura akabareguka. Imana irashaka. Umukozi w'Imana mwitegereza wababwira wiwe aravuga ati Imana iraje gucakura. Imana irashaka. Ati Imana iraje gucakura kubona umuntu iyo afise n'uburemwa afise uyu ni Imana yacakuye. Imana irashaka. Atubwire ibirebera batamusuke ko Imana imufata ukuboko. Iramubwira ati erega sohowe. Umukozi w'Imana atangara ati ubundi umuntu wajya n'uyu umwami wa Isirayeli. Imana irashaka. Haleluya. Abwira Isaya ati Imana ntiyashimye. Isaya aragenda gucakura abandi bahungu basigaye mu nzu ariko Dawidi siwe nawe. Imana irashaka. Haleluya. Ngo Dawidi ahisemo amuherekeje umukozi w'Imana Samweli. Samweli bakamwitiriza ati Imana wowe urandenguye ndebe n'uyu. Imana imubwira ijambo ati reka sindaba amaso y'abantu. Sindaba nk'uko muraba mwebwe. Imana irashaka. Haleluya. Burya Imana ntihaba nk'uko baba baraba. Haleluya. Kuko iyo baraba kuriya baraba wowe uriga. Imana irashaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Uti Imana ntihaba nk'abantu. Iravuga ati jewe sindaba kuko Imana irashaka. Ati sura Isaya babatondeka kugeza ku 10. Imana irashaka. Aho Dawidi ntiyigeze bamwibuka. Imana irashaka. Hanyuma Imana abwira Samweli yamutanga abwira Samweli atereka n'abahungu baraheze. Abahungu n'abishyize baraheze. Imana irashaka. Baramubaza ati none Imana irihenda ko
iyo bari ku isahani ku meza meza dawidi yabagenda ku butama ariko arimena Imagine
imbabazi zayo zabaye zidashira. Amen. Ubwo n'izawe ziracahari. Haleluya. Reka turangize dusenge Imana. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo abantu bose rero bitabye imbabazi z'Uhoraho mugiye kubakiza urupfu n'ubukene. Muyikomere amashyi haleluya. Amen. Amen. Iyo ufite urupfu igihugu kigaruke. Amen. Haleluya. Haleluya. Yego ijambo ry'umunezero, ijambo ry'umunezero. Reka turangize noneho. Habira yaciye yandika amajambo. Dawidi nyene arandika ariko atazi Imana. Haleluya. Nawe nibaze kuka kanya tutazi Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Oh, haleluya. Andika ngo uwaho arabwirutse azorumugisha. Ukomere amashyi. Haleluya. Nibande biteze kwakwirugisha. Haleluya. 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 Abantu biteze umugisha mu kuba amashyi menshi cyane. Haleluya. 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 Reka uhaguruke noneho. Duce noneho dusaba umugisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana yacu yavuze yuko ikeneye gutanga imbabazi. Haleluya. Ijambo ryawe. Imana ikuye imbabazi noneho ishyira umugisha. Mukomere amashyi Imana yacu. Haleluya. Abantu bakeneye umugisha hari ikintu baza gukora. Ubwa mbere babanza gusaba imbabazi mu buryo butandukanye. Haleluya. Imana gusaba imbabazi Imana. Imana niyo ibyaha wakoze. Haleluya. Kubera yatanze umwana wayo yitwa Yesu imubaha ku giti cy'umusaraba kugira ngo itange amaraso yiwe kugira ngo ibyaha byawe bise. Haleluya. Mukomere amashyi Yesu wacu arakomeye. Haleluya. Uwo Yesu wacu rero amaze kujya ku musaraba noneho akabambwa. Imana ibashare. Amaze kubambwa ku giti aravuga ati amahanga yose ukubambanze yose nanyihamagaye yose turabyizera. Urabyizeye wowe. Haleluya. Uramwizeye rero rero muhamagare ushike hano umusabe ibintu bibiri. Umusabe imbabazi kubera imbabazi ziwe ziragukwiriye. Haleluya. Amen. Mukomere amashyi kubera imbabazi ziwe ziragukwiriye. Amen. Icya kabiri amaze kukugirira imbabazi aza guhereza umugisha. Hari icyo utegereza. Haleluya. Hari icyo wumva ushaka kumusaba. Uwo mwami w'abami erega ni Imana. Haleluya. Kugira ngo ababwire njyewe Imana nsenga ni Imana ishoboye igahe ishoboye byose. Haleluya. Nta na kimwe cyayinaniye kubera wowe no gusenga Imana idashoboye byose. Iyo Mana sinokuyibona gisaba jewe. Haleluya. Amen. Ariko ndasenga Imana ishoboye byose, Imana itananirwa, Imana ishobora guhindura ibihe. Abantu bose bagahindura amajambo. Bivuga biki? Iyo imuhindura ibihe na kabiri bagushizeho irabikoza ikakoza ikagusiga. Haleluya. Noneho ugatangirana ukagenda uratangirana. Burya ngo gutangirana. Haleluya. Burya ngo ndakwiye gutangirana. Bwira mugenda utitangirana. Haleluya. Mubarire neza utitangirana ubuntu bw'Imana. Haleluya. Tugiye gusenga Imana rero. Uriteguye kwakira umugisha none? Uriteguye wewe kwakira umugisha? Haleluya. Reka turime yandiririrwa ko ari mwiza hanyuma ushishikara noneho umupfukamire kuko nanabigira mupfukamira. Erega ni Imana. Abandi iyo bagiye kuraguza muzobaze bagiye kuraguza nta na rimwe bashika imbere y'umupfumu badapfukamye. Barakugurira kandi ari umuntu. Imana ibashare. Ariko iyo Mana yacu y'ubuhemu ishoboye byose hari abantu batagishobora gupfukamira ku mavi yayo. Yaho ngo yipfukamire. Imana ibashare. Haleluya. Ariko ndakubwira ngo ni Imana ikwiye gupfukamirwa. Ni
n'indyo z'ubwoko